Yesu akubwera posachedwa, waima pakhomo wayandika, undikonzekela kukumana naye, tsamuna ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, tsamuna ndekha ine Mpulumusiyo, tsamuna nkhope yake yokongoladi, tsamuna ndekha Yesuyo, ndekha maso ndi maso, tsamuna ndekha ine Mpulumusiyo, tsamuna nkhope yake yokongoladi, tsamuna ndekha Yesuyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 April 2023, subtopic udindo wa nkhosa. Mwana Mulungu, tisanachoke chapter number 10, timati tikambirane: kodi nkhosa ili ndi udindo wanji? Ili ndi ntchito yanji? Titakambirana, believer, kwa masiku ochuluka kwambiri za mbusa wabwino, ife tinaona kodi mbusa ali ndi ntchito yanji. Ife tinaphunzira kodi mbusa amatani, ndipo taona ife dzukuludzukulu, makamaka zokhudza abusa. Tikamanena kuti abusa, tikunena za munthu amene amasamalira, tikunena za munthu amene amakhala chitsanzo, tikunena za munthu amene amatsogolera nkhosa kubusa la sipu, tikunena za munthu amene amafunafuna nkhosa yotayika, amene amayimangira chika. Ikasowa nkhosa amayifunafuna, akayipeza kuti ndiyothyoka mwendo amayimangira chimtengo choti ikhozebe kuyenda. Ngati ikulephereka kuyenda mpaka na, believer, amayisenza pa phewa, amayisenza pa mutu, amayibereka kumbuyo mpakana ikafike pa khola. Ameneyo ndiye mbusayo. Haleluya! Mwana Mulungu, tikuyendera limodzi. Mundilole kuti ndiwerenge verse number 14, Yohane chapter number 10 verse number 14, tionepo udindo kapena kuti ntchito ya nkhosa. Ine ndine mbusa wabwino, ndipo ndizindikira zanga, ndi zanga zindizindikira ine. Pamenepo, mwana Mulungu, mbusa ali ndi ntchito and gawo limene takhala tikukambirana masiku onsewa ngonena kuti amasamalira, amapereka chakudya choyenera, amapereka chakudya chatsopano, nekuti nkhosa ija ikadya ikakhuta, dzulo timaona makamakaso sabata yatha pamenepa kuti ikadya ndi kukhuta, believer, nkhosa ija imakhala pansi udindo ndi kuyamba kayo lingalira. Believer, Mulungu andisenzesa katundu kwambiri lero. Dzulo timanena kuti ali ndi udindo ndithu man of God. Man of God ali ndi udindo wosamalira, waisenza pamutu kufunafuna yosochera kuti ibwere, amayimangira chika nkufika polimbikitsa, chifukwa zimathyolana, believer. Nkhosazi zimagundana, kuteku zimalikitana, zimababadana, achipembedzo chimodzi mpaka nakulumana. Mudzampeza wina zi sakupezekanso pa gulu, sakupezekanso pa intercession, sakupezekanso, sakubwera kukwayala. Now man of God amasakasaka, bwanji sakubwera? And ndi udindo wa mbusa funafuna. Ndi udindo wa mbusa kumangira chika, ndi udindo wa mbusa, ndi ntchito yake kupereka chakudya, kupereka chakudya chabwino komanso choyenera, ncholinga chakuti nkhosa inenepe. Ndi udindo ndithu, ndi udindo. Dzulo timanena pano kuti zakudya zina zikuwapangisa anthu kutsegula m'mimba, and ndinachenjeza makamaka kwa azitsogoleri amene mukutsogolera miphakati ino, amene mukutsogolera mipingo, kuti osamalola ziphunziso chimene chili chakudya chosayenera nkumaperekedwa pamalo, inu nkumangoti Anthu akuphunzitsa zachilendo, ayi. Wina kuyima nayo nkhani pamene akakumenya mbwezere, umamenya chiwanda. Etaphunzitsatu pamalo pa anthu opemphera, akakutukwana iwe bwezera, mulikite kwambiri ndi chimtengo. Usamakhala ngati ogona ya. Chikhristu sichingakupangise kuti anthu adzingukutola, ayi. Mbabade David adam babada. Okondedwa omvera, zinazi izizi zikupangisa anthu tupikana izi. Ndedzulo timanena, ena amafika nkumaphunzisa adali ndi angati Solomo, adali ndi angati, adali ndi angati Abrahamu, adali ndi angati azimayi achina David, ndiye nkumayifotokoza una ayiayi mitala ibola wasamale. Ukamakhala pamenepo, man of God, tamvera, khala ndi mpata wotetezera nkhosa ku mimbulu ndi kutsutsa zimenezo. Usamadikire kuti mwezi wa mmawa, aa, chifukwa amene muli nawowa ngosalingana saizi mchikhulupiriro. Kureku enawa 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 pompa akayamba kuchita zomwezo, mudzangodabwa kuna kuti Sande inayi aliyense akubweresa atatu atatu. Ati bwanji? Ndaonjezera according ndi message imene tidaphunzira pano ndi mlendo uja. Ndatenga wina uyu wachikaladi, ndatenga wina uyu, uyu ndabwera naye wakuda kwambiri uyu, ndatenga wina uyu wachikhozakhoza. And zimenezo zikhoza kuchitika chifukwa chakuti wina adabwera kudzaphunzitsa pakati pa nkhosa, and nkhosa zina zatenga gawo, yamba kuchita malemba monga mwaziphunzitsozo. Ndimati ine nene, atsogoleri, tsutsani zimenezi poyera. Musadikirenso kuti dzuwa ilowe. Pompo pompo akhazikeni pansi akulu, mphulu yomwe ikhazike pansi. Tili modzika amadzuka ena, bwanji kumwamba palibe? Musamapusisike pano, ena sadzakunamizeni. Kumwamba kulibe, palibe amene adzapulumuke, ndi Yesu sadzabwera, sadzabwera. Anthu msungululi ali ali kumwamba, sakumwamba, sakumwamba, iwalani, iwalani. Ndimati ndinene izi, mukazilekerera mononga mpingo. Tili modzika. Kudziko kuno kuli ma protocol, kudziko kuno kuli ma doctrine. Anthu amaphunzitsa zinthu mosemphana m'Baibulo, kumangolankhula, bola tilankhule. Anthu amatsutsana, ena za ubatizo amatsutsana nazo mpaka nakuyamba kunyozana, ena za tsiku lopemphera amatsutsana kuyamba kunyozana, ena za nthawi yolowa mchalichi amatsutsana, ena za Khrisimasi amatsutsana, ena za Easter amatsutsana. Ndadzabwera wina nkuyamba, inuyo mumalemekeza Easter, wina salemekeza Easter, Good Friday, nkuyamba kunena zake zake. Believer, ndimati ndinene kwa atsogoleri, muchenjere kwambiri, kuli mimbulu, kuli mimbulu. Mtsogoleri mzanga, pompo tetezera nkhosa, pompo imilira, pompo nena kuti, pompo phunzitsa, pompo chenjeza, ndi cholinga chakuti nkhosa zitetezeke. Ndinene poyera pano, chiphunzitso chongati chavuta, sindikunena kuti membala achite kuyimirira, pakhala chisokonezo. Udindo wotsutsa ndi wa abusa, udindo wotetezera uli ndi abusawo. Wina abwera kuphunzitseni kumati, a tidamva ife abusa tchaladanena, akulu khalani pansi, pakhala chisokonezo. Amayi adzuke paja, a akulu mukuphunzitsa za mitama, khalani pansi. Winanso, iwe khala pansi. Ndi tchali chikhala gwedegwede. Ndi mkulu amene mwamwe tinthandiza tembenuke mtima, satembenuka mtima, makamaka ameneyo mbulu imene. Ndezili ndi mtumikiyo. Udindo ukuperekedwa kwa mtumiki, ndi amene amatetezera. Udindo uli ndi mtumiki wapamaloyo, mtsogoleri wapamaloyo, onga mbusa wabwino amene angathe tetezera. Adzichiona chakudya chikuperekedwa, kodi chapya? Zakudya zosapya zimawawa m'mimba, zimatsegulisa. Adzikhala pamene paja nkumamva kodi dziutuluka bwanji, dziununkhira bwanji, dziutsekemera bwanji, dziudalitsa bwanji, mchere ngokolera bwinobwino mmene msuzi ukukhota bwinobwino, dzakwana zonse mmene adzimva mtsogoleri akamamva liyoliyo. Si nthawi zonse anthu akapanga liyoliyo nkuti dzakoma. A pamakhala zina zoti wina wake ankapanika mchiphunzitso, pabwera wina ammasula ndi amadzaimenya likhweru, koma fire, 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 fire. Zinazi, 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 man of God, khala mmaso penye kwambiri. Kodi nzoyenera kapena ayi? Pompo tetezera. Lero ndikukamba udindo. Nkhosa ili ndi udindo wanji according ndi passage imeneyi, chapter 10? Busa amabwera kudzayima pa khomo nkuyitana, ndiye pali udindo wa nkhosa pamenepo. Nkhosayo akuti ikuyenera kuti idzidziwa, izindikire kuti voice iyi ndi abusa anga. Nkhosa ija idzuke, iyandikire pa khomo la khola. Mbusa uja akamba kuyenda, nkhosa ija idzitsatira kumene mbusayo aupita. Mbusa akayima, nkhosanso idzima pompo. Kuti kungati zinthu zasokonekera kwambiri, pali nkhosa zina zosamva, nkhosa zina zozunguza, nkhosa zina zaukali, nkhosa zina zothawa pagulu, nkhosa zina zochitisa manyazi, nkhosa zina, nkhosa zina, nkhosa zina, ndikuti nkhosa zina nkhutukumve. Amalandira ziphunzitso zabwino koma sayendamo, nkhutukumve. Amalangizidwa bwino, ali ndi mbusa wabwino, koma machitidwe ache ombwambwana, nkhutukumve. Nkhosa zina ochitisa manyazi abusawo, man of God, koma mangogonedwa. Ali mchipembedzo cholimba koma mangotenga zimimba zopanda amuna enieni. Nkhosa zina, nkhosa zina zosamva, chitisa manyazi chipembedzo. Mmasonkhana kuti? Ah, ndimasonkhana pa mtunda apo. Abusa anu ndani? Abusa athu ndi akuti. Mimbayi tayipeza moyenda momwemo. Aa, amuna onse amene achulukiramo, amuna amene achulukiramo, eh? Zochitisa manyazi. Mamuna muli nayeyi uyuyu, mwamanga kuti banjali? Arangorolana, apesana kunsikako, amapita chakumtundaku, ine ndimapita kagula masamba, ndiye mwarolana konko. Sipangakhale mabanja aulemu, abusa nkumadziwa, nkumadalisa, ongorolana rolana kwawo mudzi wako. Khurukumve. Olangiza alipo, wadyesa bwino alipo, wasamalira alipo, omangira chika alipo, koma nkhutukumve. Amaphunzitsidwa bwino koma sayenda mu chiphunzitso. Amalangizidwa koma sayenda mu chilangizo. Amaphunzitsidwa koma sasamala. Palembedwa m'malemba, wodala amene amamva ndi kuchita, odala amene amamva ndi kuchita. Vesi 14 akuti, Yesu akuti, "Nimazidziwa nkhosa zanga, and nkhosa zanga zonso zimandidziwa ine, and zimazindikira voice yanga." Mumazindikira Yesu? Mumadziwa mawu a Mulungu? Believer, ndikukamba ndinu. Mumadziwa mawu a Mulungu? Naimba nyimbo pano, bukhu ilili ili, mwana Mulungu, bukhu iyi, bukhu iyi iyi muli maumu. Nimayikonda kwambiri nyimbo imene, bukhuli ine ndi wonsewo welenga mawu a Mulungu, timapeza moyo. Mmawerenga mawu a Mulungu? Mmasunga mawu a Mulungu? Mumayenda mawu a Mulungu? Muli ndi udindo ngati nkhosa, muli ndi udindo onga membala, muli ndi udindo oyenda mchiphunzitso, muli ndi udindo ozindikira mbusa, muli ndi udindo ozindikira Yawe, muli ndi udindo. Maso anatsekuka, mukhale mchidziwiso. Dzumadabwisa kwambiri, bwanji ukukhalabe nkhola mbusa wako atakuyitana kuti ukadye? Amakhalabe mkhola, sapita kadya. Mbusa atayitana kuti tiyeni mapiri ku msipu wobiriwira, chakudya choyenera komanso chakudya chatsopano, koma nkhosa ina sikuchokabe mkhola, ikungogonabe. Koma voice ya mbusa wawo aramva, mbusa wawo akutsogola zina, nkhosa yangogonabe ili dedede, nkhosa yosamva, osamva. Believer, nkhosa ija imene yazindikira liwu la mbusa imayenda ndi mbusayo kukwera phiri kukadya limodzi ndi mtumikiyo. Mukudziwa kuti atambwali kwambiri abusa kuti wiki ino tisala kudya 3 days, nkhosa ina mpamene ikugona dedede gada. Mamawa nthawi yosala kudya mmene yakudya kwambiri, akudya kuposa masiku onse. Breakfast angiphatikiziratu, adya dzambiri, mizimbe, chinangwa, peyala, zipaso zonse, nthochi, mpakana mamawa uja mimba ija mphamphamphampha, mpakana dzimbidwe mangugeya zovunda. Sakusala nawo. Mbusa akupita atalengeza, "Tikwere phiri tikadye, tikwere phiri kuti tinenepe, tisale kudya, pali nkhondo." Mpamene wina utambwali walowa, Udindo wanu ndi wanji, okondedwa? Ndikukamba ndi inu masiku onse mukati, "Go deeper, man of God, go deeper, man of God." Mbusa adadzikhala choncho lanena kuti membala muli ndi udindo, inuwo muli ndi udindo. Baibulo nakuti nkhosa ija ikadya imabwera ndikudzaraneri, ndikudzagona nkhola, ndikumadzukula nkhola. Muli ndi udindo olingalira mawu, muli ndi udindo wauza ena. Mudzioneka kuti mukutafunira, mudzioneka kuti mukuyenda m'mawu. Watafunira amaoneka akamakumana m'mayesero, zimachita kuoneka kuti mayi awa akutafunira lembawa, sakupanga nawo phada. Mayi awa akutafunira lembawa. Mavalidwe amachita kuoneka kuti mayi uyuyu akulingalira mawu. Mayendedwe ndi malankhulidwe zimachita kuoneka kuti membala uyuyu, nkhosa uyuyu akutafunira mawu. Ngakhale ili Lachitatu, Lachinayi, amachita kuoneka akusungabe mawu. Wina sangampange chipongwe, sangagonane ndi aliyense. Mkati mwace ali ndi liwu, akutafunira, akudzukula, akudzigwa, akudyererabe zimene adadya Sande. Haleluya! Believer, tili ndi ntchito ngati mamembala, ntchito, tili ndi gawo. Malembo anena kuti ikadya bwino, ndikufuna muione nkhosa yeniyeni ya mtchire ikadya bwino, nkhosa ija imanenepa. Timalankhula zimenezi. Ikanenepa imayenda ndi mdidi. Ikayenda ndi mdidi sichitisa manyazi. Mudziwa nkhosa ikadya bwino imapereka mkaka. Busa sagulisa nkhosa. Mundimva? Udindo wogulisa nkhosa nkuira akata dzino zikavuta uli ndi yawe. Tikukamba za mbusa amene gawo lake ndi mkaka, eni ngakhale akame zigubu zija zitatu, mwini nkhosayo, bwanawo, sikuti angafe kuti, "Ah, bwanji, bwanji ndamva kuti wakama?" Aa, kuti kundi udindo wake. Makhola ena amanena kuti mkaka wa mmamawa ukakama ukhale wa bwana, mkaka wa masana, wa masana chita nawo chochita mtchiremo, amampasa ufa, amakadya mtchire, amakhala alibe ndiwo. Mkaka omwewo akakamakama mkaka omwewo ndi umene amapezeranso chaneti ndiwo kapa mupamvesa kaya. Ikadya bwino imanenepa, and ikanenepa imakhala ndi mkaka chilimodzi basi. Believer, izikhala ndi mkaka nkhosa, kulola kupereka mkaka. Zina zimatheche, maboots, kumenya kuti kwazibusa ena alumala, nkhosa yake idambabada ndi mwendo wa mbuyo. Haleluya! Dzoti manena kuti busa libe udindo odya nkhosa. Koma kuweta nkhosazo, akaziweta bwino zimanenepa mkhala mkaka. And mkakawo ndi umene amadya mbusayo. Tili mwadzika mkaka, muli mkaka inu. Ndikukamba ndi inu nkhosa, mamembala, muli mkaka. Mkaka ulipo? Abusanu aja amalandirako mkaka. Ena ndifunsa kuti mkaka ache ndi achani? Ena akhoza kutanthauzira molakwika kwambiri. Apa ndikukamba za mkaka, mkaka weniweni umene anthu amamwera, amamwera ti mkaka weniweni uyenera umene ukuchokera mwa nkhosa. Tamvera believer, alipo adzitumiki ena akulukutika koma ali ndi mamemba amene ali amabiliyoni. Ndikukamba za mtumiki wina, believer, ndikunena apa anagona njala, wadzigamba dzigamba. Believer, maso anga weni ndapenya kuti ulangali ndamva kuti mtumiki akugona nayo, koma amene akuatsogolerawo ama hardware, amagolosala aja ochita kupikulisa. Anawo ena ali kunja, antchito zapamwamba. Ena ena ana awo amagwira ntchito kwa DC, ena mwa ana awo ndi asilikali, ena mwa ana awo ndi apolisi, ena mwa ana awo, believer, tamvera, ena ndi zinduna. Koma man of God ukumana naye nsapato yake niyo mungadabwe kuti nsapato imene kutsogolo ndikuti akamayenda inu palibe phazi kuyang'ana pansi pa nthaka, nkumati abusawa amapita kummawa kapena amapita kumadzulo? Eh? Kuyang'ana trouser munthu wa Mulungu imene ayivalayo, ukuluukulu uja, ukuluukulu okhala ngati chithumba cha mchini, chitrouser chachikulu kwambiri, saizi yawo ndi 34, koma chimene akuvala madalawa chifukwa cha usauka, trouseryo ndi 54, moti akayimanga mchiunomu imadzadza mchiunomu phwi, kupisira mahooks aja uchita kukwerana. Lamba lamba kuiona lambayo, lamba lamba yochita kumanga bwinobwino ngati nsanja nsanja choncho, yochita kumanga ngati mwina angung'amba chichitenje nkumalowesa mahooks ndikudzamanga kusogolo ku krr, kuyang'ana tayo, tayo yayikulu kwambiri, madzanja awiri, yayitaliso kwambiri. Believer, kuyang'ana sheti imene avala mtumiki wa Mulungu, kolala yonse yabi, koma mkamwa mwace muchoka mawu a moyo. Mabanja akumangika, akapemphera Mulungu akudzilemekeza, matenda Mulungu akuchiritsa mwa mtumiki amene anthu nkumati goti pali mati. Ndinene ine, pasoweka mkaka, pasoweka mkaka. Nkhosa zanji zosanenepa, zosabereka mkaka, mpaka na wina gona njala, koma nkumati goti pa man of God mumandidalitsa, mumandidalitsa. Kodi believer, ndili ndi funso ine, mkaka bwa? Chifukwa mukamanena kuti abusa mmandidalitsa, zimatsimana kuti munenepa. Nanga sini minofu? Kodi amapereka minofu mtumiki wa Mulunguyo? Ndiye minofu ukamaidya umanenepa nayo, ndiye ukamanenepa nayo umachosa mkaka. Tili modzi, mwana Mulungu. Ndi abusa ngati amene mudayima nawo? Ndikukamba ndi inuyo. Ndi abusa ngati amene mudagulirapo sheti kapena kuti suti? Ndadzutumika ngati amene akhozanena kuti nsapato yangayi adandigulira ni membala wakuti? Ndikunena ndi inuyo. Kwa abusa mudagulako chani? Ndi udindo wanu. Musamaganize kuti abusa akamapemphera mipando ya nyumba mwayo idzitsika kuchoka kumwambako. Ayi, mundimva, mwana Mulungu? Muganize kuti akapemphera basi ndekuti friji idzitsika mmwamba? Banja tiyagwa kuchokera mmwamba friji, abusa apemphera kwambiri. Aa, Mulungu agwiritsa ntchito inuyo amene muli onenepa, amene mukudya, amene mukukhuta, nkumalingalira, no, man of God akudya chani? Mukamadya pa tebulo yanu ndi beef, nkhuku kaya lokolo kaya yomweyi yomweyi duduyi. Oh haleluya! Mkumbukireni nsoni, ndiye mkakawo, ndiye mkakawo, ndiye mkakawo. Bread yekha ndiye mkakawo, shuga yekha ndiye mkakawo. Ndimafuna ndiyamikire kwambiri anzathu amipingo ikuluikulu, sinditchula mayina pano. Mmakhala program mphakati wakuti ndi day yanu yodyesa mtumiki, amachita kumuyendera konko ni mphatso zawo, mpaka na friji kudzadza nyama, ehe, ku stores kwawo kuchosa zakale kuyika zatsopano. Ndikulankhula pano, nyumba mwa mbusa wina muli mabelo a shuga opambana 10 ali nyumbamo. Friji itadzadza believer, kuyang'ana mpunga mpunga mbali, kuyang'ana masupageti mbaliyo. Moti ikamatha chaka pamakhala zina zakale zimachita kuchosera tenti kapaseze osauka, tiyikemo zatsopano. Mipingo ikuluikulu imeneyo. Koma ku Pentekosto kudzumavura mapente mapente mapente, akumakhaulisa mapente mapente, mbusa sowa mkaka. Nimati nene kwambiri ife mapente maina athu amene angobukabuka: Tree Revival Pentecost, Zambezi Revival Pentecost, Fire Fire Stone Pentecost. Mipingo imeneyi sidziwa kusamala. Koma malilime ake akudzodza kwakhako, ambuye andionesa babababababa. Muonesedwa chani? Tili ndi udindo nga membala, tili ndi udindo nga nkhosa kuzindikira mbusa wathu mene akuonekera. Abusawo kwazindikira mkulu yutu sanadye, suti kusadyako sikuti akutsala, aa, koma nyengo zake zathinozo, Ndikukamba ndena pano, abusanu olo foni alibe, foni yomwe ya WhatsApp alibe olo. Koma inuyo bwa salary yanu nthawi ina 100,000 mmalandira, wina ujanso mutasonkherana, simungagulireko kafoni kabwino, abusa nawo nkumatchata pa WhatsApp, voice abusa anu nkumaimva pa WhatsApp? Nthawi zonse mukalembera message abusa anu sayionayi. Abusa nakulemberani simudaone, sakutsegwera, data alibe. Haleluya! Ndikukambetsa mtumiki wanu, muli ndi branch inuyo, muli pa ministry inuyo, mumayima nawo mkaka, Nthawi nani manena pano apa, ndimakonda kupabwereza bwereza. Ena munthu ati mukaone pamene amagona abusanu, mukhoza kuchita manyazi. Bedi bediyo, mattress mattressiyo, Munagona pa mattress bola, amangokumana pakati, polowa mkati podoka chochoka chibedi chake. Nkhosa zonenepa zilipompo. Mkulu uyuyu amautaya moyo chifukwa cha nkhosa, kusiya ntchito zake zonse kukwera phiri chifukwa cha mpingo, kusiya zonse za mabizinesi ndikuyamba kusala kudya chifukwa cha mayi wina sakuyenda bwino, I mean banja lake lasokonekera. Busa amakhala pa mawondo, baba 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 baba, mkumbukireni mwana wanu mbuye, mkumbukireni na Banda, mkumbukireni na Piri, mkumbukireni, mkumbukireni na Gama, mkumbukireni, mkumbukireni, mkumbukireni. Ndikunena, ndikunena ndi wina believer, ramvera, samagona and dzina lanu limakhala pakamwa pa mtumiki amene mumalingalirako, Nkhosa zina nimanena kuti zalikita, zachola, zababada mwendo wa busa wawo chifukwa cha matheche. Kanchichewa chomveka matheche, ng'ombe ija imene imakana kukamidwa mkaka, ndiye miyendo yache yambuyo chemamenya kwambiri. Abusa ena adavulala, menyedwa kangwesa uko pi, mwendo onse ubala lalikulu kwambiri, ng'ombe itathyola. Kodi muli gulu la ng'ombe imeneyo? Chifukwa kukhala pa chipembedzo, kukhala pa gulupu, kukhala pa ministry koma osathandiza utumikiwo, ndikuti ndinu wamatheche kaya ndinu ogundagunda, nkhosa yaukali kwambiri, nkhosa yaukali kwambiri. Simungakhalepo pa gulu pamodzi ndi anzanu, zimadabwisa, mumakhala chete kwambiri. Why? Simungamachitireko limodzi ndi anzanu. Anzanu akamati tili mdzosonkha pano dzogula mipando, simungamasonkhe nawo. Anzanu akati tili dzosonkha pano zofuna manga chalichi, simungasonkhe nawo. Nkhosa yanji yokhala pa yokha ya ukali, yochita dzake dzake, ya ukali bwanja, kuti ine mapanga zanga zanga ukali izizi izizi. Mmawa mudzafuna gulugulu zakuthawani. Mundimva? Udindo wa nkhosa kumvetsera chiphunzitso ndi kuyenda mu chiphunzitsocho. Udindo wa nkhosa kumdziwa ndi kuzindikira mbusa wawo. Udindo wa nkhosa mkaka kwa mbusa wawo. Udindo wa nkhosa kusunga chiyero nthawi zonse. Udindo wa nkhosa kupembedza ndi kusala kudya, kupemphera mtsogoleri wawo. Udindo wa nkhosa kusunga chiyero, osachitisa manyazi. Udindo wa nkhosa kuoneka kuti akulingalira mawu, akuwasunga mawu komanso akuyenda m'malembamo. Udindo wa nkhosa adzima nawo nzopereka kanzadzikhumi. Udindo wa nkhosa dzachifundo pamalo. Udindo wa nkhosa dzowinda, kukoma mtima, kwakomera mtima anthu ena. Udindo wa nkhosa kuleza mtima komanso kuyanjanisa. Udindo wa nkhosa. Believer, muli ndi ntchito, muli ndi ntchito. Khalani okhazikika, khalani okhazikika, khalani okhazikika. Mulungu akulankhuleni, Mulungu akulankhuleni, Mulungu akulankhuleni. Muli ndi ntchito. Tiyamika Ambuye mmapembedzera zikomo. Tiyamika Ambuye mmavala bwino kwambiri. Ambuye alemekezeke. Mkaka ikadya bwino, ikanenepa, imene ndi mtiti komanso mkaka. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, zikomo mwatiunikira kuti mbusa ali ndi ntchito komanso nkhosa ili ndi ntchito, kulondola, kutsatira, kutsagana, kuyima limodzi ndi mtumikiyo. Busa akayima, nkhosa idziyima. Busa akayenda, nkhosaso idziyenda. And kuti idye, idzidya kuti inenepe, kuti ichose mkaka. Ambuye Yesu, ndikupemphera mu dzina la Yesu kuti pasapezeke nkhosa imene litambwali pakudya. Tifuna dzinenepe zonse mdzina la Yesu, zipereke mkaka, dzinenepe, zikhale zathanzi, dzinenepe kuti zidzilingalira komanso kudzugula, dzinenepe, zikhale nkhosa zosililika, dzinenepe, zikhoze kupewa uchimo, dzinenepe kuti ntchito komanso maulemu apite ku mpando wanu. Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.